Ya, mbola ankaravogna ankafaliagna lalandava zegny no agnanovako mbola tsara korialy antsika jiaby avagnaby zay magnaraka hatranatrany ity vidéo hely zay fampizarako amintsika zegny kely mba fantatra ty lefty izy maro dia maro ny fanontaniana boka amintsika agny mahakasiky ny hoe état fédéral ke za moa zegny tsy afaka amaly antsika tsaraikaraika fa allo izy amin'ny alalan'ity live ty no hoentiko amaliagna antsika jiaby ke izy ty moa zegny karazan-draha hoe magnampody raha efa mikoragno fa mety possible zegny mipody mikoragna teknika kokoa za fa ndray magnano zegny zegny tsy ataoko teknika loatra izy amin'igny zegny nareo tsy monimonegny fa amaly le fanontaniagna nareo zegny za satria matoa nareo mametraka fanontaniagna matoa nareo raha misintéressé am'le raha dikan'zegny mahita intérêt zegny antsika agnatin'ny koragna io itondrasako le koragna vonalohana zegny antsika magnano constatation kitiky qu'est-ce qu'on constate iny zegny le raha hitatsika ny raha hitatsika am'izao fotoagna zao dia tsy mandroso ny firenena antsika zany hoe zegny tagnatin'ny 60 ans nazahoagna ny fahaleovantegna io zegny le état misy le firenena antsika iny zegny état zegny voanalohany atsika zegny matinjaly zany hoe zegny izy koa zegny isaka tokantragno raha zahavigny zegny le pouvoir d'achat na hoe ny fahefa-mibidytsika dia tsy afaka atsika ndray hitady hanigny hohanigny na mpianajaza na lerany marary mandeha l'hôpital sy ny karazany sy ny namany zany hoe zegny misapaovrira zegny atsika dia mametraka fanontaniagna atsika hoe ino mahatonga raha ny mahatonga raha zegny misy akendriky miankina amin'ny firafitry ny firenena atsika mahatonga raha zegny satria misy sokajin'olo managna karegna voire même trop managna dia akabetsan'olo ndraiky zegny misapaovrira satria mivangongo amin'ny toerana raiky ny fahefana mivangongo amin'ny toerana raiky ny richesse ny fanagnana kanefa zegny le fanagnana io miainga boka amintsika agny raha ohatra ataony zegny par exemple ramena zao ty village na pêcheur misy raha vintagnindreo boka agny laoko sy ny karazany sy ny namany ro sahiragna mandeha mamintagna izy amin'ny ranomasiny agny amin'ny andra nahandra tsara nahandra karakory nefa zegny le niveau de vie ndreo zegny tsy zarizary zany hoe zegny le asandreo tsy mahavelogna zany hoe zegny miasa nefa ny tegna zegny tsy mijoira le bénéfice ny raha asa ataon-tegna na dia hoe marary azan-tegna mety kalikaly tsy mahavangahody raha karaha zegny zegny raha hitantsika jiaby amin'ny raha satria ny fanagnana igny zegny izy ramasegna boka agny igny manonga an-tampona igny fa izy boka eo amindray ny mijotso boka agny pourcentage hely fanazavegna tamintsika hoe karakory ataon'le fanagnana miala boka amin'ny amintsika agny dia karakory ataony manonga ary karakory ataony mipody io zegny le manahirana io le manahirana vonalohany ary tsy vitan'zegny koa na amin'ny fiainagna andavanandra raha ohatra ka atsika mikoragna hoe momba fikarakaragna taratasy fo dia problème koa io tsy hoe magnano passeport fo fa amin'ny ankapobeny taratasy jiaby zay hitadiavintsika zegny dia mbola mila fanongany amin'ny an-tampona igny io amindray 2 mois et 2 mois izy vao mipody ka eto zegny raha zegny dia tsy miexiste amin'ny atao hoe état fédéral tsy miexiste zegny zegny raha hitovizany état fédéral jiaby satria zegny antsika fa mikoragna état fédéral zegny misy raha hitovizany fa ny raha hitovizany dia zegny zany hoe amin'ny raha roe zegny ndray misy raiky fagnintelo no mbola zavemintsika io voanalohany zegny amin'ny resaka ara-taratasy raha jiaby momba kabarony taratasy io dia ataontsika hoe sur place io miregle izy misy taratasy tadiavinao misy ady ataonao ohatra amin'ny tribunal sy ny karazany sy ny namany sur place magnano izy
satria akaikikaiky vahoaka kokoa zegny le fahefagna na le pouvoir zegny aloha raiky zay zay le avantage maventinazy raiky dikan'izay zegny anao koa fa misy kabarina papier mila andeha ataonao zegny anao tsy andeha hagnano 1200 km agny amin'ny andeha nonga amin'ny capitale agny anao magnano izy fa mba au moins zegny anao magnano ataontsika hoe 200 km anao mandeha amin'le chef lieu na misy le état igny na province igny zegny dia agny anao magnino izy ty magnamboatra taratasy zay anao na permis io ohatra misy agrément ilaigna io na misy zay taratasy mety ilaigna zegny amin'ny fiainana andavanandro izy zao raha raiky maventy faharoe koa zegny amin'ny resaka arabola zany hoe zegny le vokotra jiaby ataontsika amin'ny vokarintsika amin'igny toerana igny dia une bonne pourcentage nany izy midoko amitsika za manko nivolagna hoe règle de 70-30 zany hoe mba 70% ny le vokotra misy amitsika mijano ho agny igny afagna magnefa ny fonctionnaire afagna mampandeha ny raha jiaby le projet sy ny karazany agnatsaragna le fiainagnan'olo amin'igny toerana io dikan'iziny zegny ohatra par exemple hoe amin'regny toerana misy magnano alaitsika exemple ohatra ramena zao ty mba restaurer azondreo amin'ny vokotra jiabindreo mba reo mijoir aminany mba na ne serait-ce que afagna magnatsara le velon-tegnan'le olo mba misy couverture sociale zegny reo raha ohatra mba marary zegny mba misy afaka reo mandeha mitsa mitahignin-dreo sy ny karazana satria une majorité le partie ny vola vokarigny amizay zegny midoko amindreo agny zay zegny ny akapobe fa ny tegna tiako partagena aminareo amizay zegny le hoe le approche naka amin'ny état fédéral fotony maro anareo ny réagir ary eto isorako manokana madamo Bezaza zay ny contact za izy ny koragna zay ampary message hoe karakory mafandeha fotony tanjogna raiky itovizagna zao ary efa misy koa zegny étape be vitandreo dignina vitandreo fa satria fa nagnano proposition na constitution reo dia fa mazazahavako le raha ary maro zegny le point itovizagna fa mbola misy koa zegny point mbola tsy itovizagna aminany fa mbola hiaraka mbola discute miaraka aminany manko za fa regninareo be andalagna foe karakory zegny fa izy fo zegny hitako koa za avy amin'le fond-nany maromaro zegny le raha azo hitambarana ny aminaka zegny le vision naka amin'le izy ny tiako partagena anareo satria io no nitanareo question hoe ny base zegny dia ataontsika mipetraka amin'ny gouverneur zany hoe zegny le gouverneur no mamey ny ataontsika le état fédéré na par abus de langage zany volagna hoe région matetiky zany potiky ndray mandeha za koa fa mivolagna région zegny addition agnatin'ny loha le région misy amitsika zao le 22 igny na tsy 23 hoe non tsy igny le région tiako volagniny région tiako volagniny zegny hoe fitambaran'le région maromaro misy zao zegny natao hoe région zegny na hoe état fédéré zegny ke nagnino za mikoragna io notion io zegny intéressant satria zao ny antony atsika zegny gnako magnano découpage économique fa tsy découpage ethnique important ny fagnazavako zegny satria zegny raha ohatra agnano état fédéré tsika tsy hoe tsy tokony misy déséquilibre entre les états fédérés raha magnano zegny atsika dia very hoe misy déséquilibre économique zegny entre io état fédéré raha tiako volagny amizegny tsy tokony misy hoe état fédéré araiky manamanagna kokoa izy par rapport amin'ny namany satria manjary micréer miteraka olagna raha ohatra magnazay zany hoe ny état fédéré jiaby tokony managna misy le capacité économique amin'ny alalan'ny ressources misy amindreo amin'ny alalan'ny hoe ataontsika logistique mety possible agnatin'izay dia ahafahandreo zegny magnano na managna zay moyen afahany mamelo tegna anao zao tsy afaka agnamia raiky état araiky io tsisy raha misy aminamy tsy intelligence magnano zay fa hoe ino aby ny ressource dia iregny région regny no atambatra dia amizay fotoagna zegny zegny isaka état fédéré mavelony tegna dia tsy mipetraka le hoe déséquilibre entre les états fédérés zegny akendriky le ampodiko amitsika hoe le découpage ny fomba fanapahagna izy ny fomba découpegna izy karaha zegny tsy par rapport amin'ny hoe ethnie fa par rapport amin'ny hoe ino le potentiel
amin'ny resaka économie anagnany État. Par exemple, État du Nord, État de l'Ouest, peu importe. Zegny aloha ny raha mila tandrekatsika. Faharoy amin'izay. Agnatin'izegny atsika aminay mikoragna ny atao hoe rôle ny gouverneur. Ity gouverneur ity zegny dia fidim-bahoaka mivantana. Zegny. Zany hoe zegny ny vahoaka amin'ny État fédéré igny no mifidy anazy mba anagnany ny légitimité. Zay mahatonga izy tsy nomegna izy, fidiny vahoaka zegny. Ary le vahoaka agnatin'ny État fédéré ao araiky io zegny amin'ny région io zegny mifidy izy. Ny pitsipitsiny hoe tokony olo firy taogno karakory critère zegny agnatin'ny détail constitution mamaritra zegny hoe mila nationalité gasy izy mazava loatra dia vao tokony firy taogno regny zegny le détail agnatin'ny constitution. Fa hoe atsika zegny mila olo araiky. Fa io olo ty zegny maventy be rôle joué. Zany hoe zegny rôle maventy andeha ataony izy no andeha ampandroso le État fédéré misy izy. Zegny tegna objectif nany. Ino moyen maizagna izy? Ny moyen maizagna izy dia tsy maintsy apetraka akenika zegny le administration régionale miaraka aminany. Administration zegny karazana hoe gaga somary tapatapaka. Tokony mitovitovy zegny le nombre ny isaka État fédéré. Rôle abo zegny no miassurer le développement régional. Rô koa zegny miassurer ny ataontsika hoe service public amin'ny État. Ya azafady tsao nareo gaga fa agnatin'ny train blanco za misy lera raha tsy mikapy dia ya io zegny rôle ny ngavatra miaraka amin'ny administration. Dikan'izay zegny irô no magnano exécutif zegny rô irô no magnano raha jiaby lamigny jiaby ampandrosoagna io État fédéré misy rô. Mandany budget zegny rô. Avio zegny irô koa mandany lalagna zay appliquer amin'ny État fédéré io. Ino le lalagna ito? Atsika zegny aza mieritreritry hoe misy lalagna tsy hitovy. Zany avy nikoragna taminareo fa ny lalagna fédéral zegny tambarana. Io misy fo. Fa anjarany le État fédéré no miafiny lalagna fédéral appliquer aminanao. Par exemple, zao resaka hoe politique fiscale blanc. Mba tsy hisian'ny concurrence déloyale na mba tsy hisian'ny ataontsika hoe dumping amin'ny samby État fédéré zany dia mametraka ohatra zao ty zegny ny lalagna fédéral mivolagna hoe retraite aby ny impôt azonareo raisiny satria araka volagnatsika zegny les moyens afagna financer raha jiaby ko volagnatsika hoe 70% ny vola mpidirin'ny État fédéré io midoko aminany. Dikan'izay magnotany atsika hoe baka io mivola io. Ny vola amintsika igny dia amin'ny resaka impôt ny fidiran'ny vola. Na taxe regny, impôt sur les revenus, impôt sur les sociétés, ino la douane, sy ny TVA sy ny namany. Regny zegny fidiram-bola zegny. Ho an'io État io ka 70% regny zany mijanogno. Kanefa kosa zegny regny député ataontsika régional regny no mametra hoe amin'ny État-tsika ty asa ataontsika hoe 12% ny TVA ohatra. Zay mety tsy hitovy amin'ny État fédéré ary amin'ny ataontsika hoe de l'Est ohatra. Fa igny zegny fa kanefa ndraiky zegny efa misy fourchette zegny apetraka amin'ny État fédéral. Zany hoe zegny tout est balisé, cadré par loi fédérale. Anjaran'ny État fédéré no mandrindra no misafidy hoe zegny tegna mety aminay. Tsy miala le cadre amin'ny fédéral. Azonareo zegny. Dikan'izay zegny tsy possible hisian'ny déséquilibre entre les États fédérés. Donc zegny le fanontaniagna hoe anao izy io koa boka amin'ny rabe resaka hoe passeport, resaka hoe vola tsy mira. Regny zegny fantasme rehefa tsy mi-existe regny. Atsika miresté ho firenena araiky fo. Ary atsika tsy mivakivaky zegny. Fa ny fitantagnana ny regny État fédéré regny io zegny le rupture maventy. Zany hoe efa tsy hisaiky hoe hoy ny filoham-pirenena, hoy ny ministre, hoy ny zegny hoe efa tsisy raha karaha zegny. Atsika zegny nampody amintsika le pouvoir.
agnivotsika le pouvoir de anjarana amizay zegny misy hoe ataotsika organe de contrôle zay fédéral koa io magnaramaso ny fampiasam-bola-panjakana regny satria ça reste toujours vola-panjakana tsy hoe ke misy vola io zegny nanaovany ragova izy amy tiana nanaovana izy non fa misy organe indépendant io zegny contrôler ny fampiasaigna sy fandaniagna vola-panjakana regny karaha zegny zegny atao donc zegny ny état fédéré zegny migrappé amin'ny hoe ngiaragova le parlement régional de mbola mipetraka daholo amizay zegny ataotsika hoe iry ino préfet commune district regny zay tsisy raha miova aby regny fa le olo minome regny dia anjaran'ngia ragova minome anazy zay areny assemblée maso assemblée régionale zany hoe ragova zegny tsy afaka magnano zay raha tena atao fa à chaque fois zegny misy le assemblée zegny régionale no mamalavala izy igny zegny fifidianana mivantana zany hoe ny ragova andraiky le parlementaire régional de fidina roa zegny amin'io région amin'io état fédéré fiditsika zegny le de akoatran'zegny amindray zegny izy no manindry avec rabe karaha zegny zegny atao de misy amindray zegny ataotsika hoe état fédéral zay hitambaratsika zany hoe ampody indray mandeha ny président de la république de Madagascar de misy atsika managna président io président de fidiny vahoaka mivantana karaha ataon'zao io zegny un peu différence ny proposition naka ndraiky le agnatin'ny proposition n'iry madame Bezas fa io mbola a discuter boka satria nagnino naka eritreretiko hoe atao élection mivantana izy mba ahazoana an'le olo le ngia président de la république ty ny atao koa hoe légitimité zegny satria ny vahoaka malagasy jiaby de mifidy izy satria rôle nany mbola important be rôle nany na de mary misy pouvoir maro be nadoso amin'ny tagnanany fa rôle nany mbola important il rôle nany important izy no miantoko ny resaka hoe mahafirenena tokona atsika l'unicité notre unité io zegny responsabilité nany dikan'zay agnatin'izay la défense zany hoe ny maramila zegny tsisy hoe isaka état fédéré managna maramila nany maramila malagasy araiky fo ary ro dia mpiasam-panjakana fédéral ary io zegny ilagna le 30% ny lamone boka amitsika igny andeha hifagnarô satria ro hiaro ny sistantsika par contre ny la police ataotsika amin'ny région agny igny amin'ny ambany fahefagna ny ngiaragova anjaran'ny ngiaragova zegny mahay besoin nany anjaran'ny ngiaragova mahita hoe am'ty faritry misy zay ty tokony mirecruter police tokony magnano zegny satria tout ce qui est développement régional io dia responsabilité ny ngiaragova koa fa raha fa mikasiky fampandrosoagna région agny ragova no mahay magnano izy miaraka amin'ny assemblée miaraka amin'ny administration nany ary service public koa karaha zegny donc zegny ngia président ty dia s'occuper izy la défense dikan'zay zegny misy ministre de la défense izy koa s'occuper de la diplomatie satria nagnino zany volagna zegny tsy afaka atsika zao zegny izy ka état fédéré andegnano accord mivolagna Madagasikara amin'ny angaranazy manokana zay mahatonga hoe le président zegny no magnano représentation tsika amin'regny setra international regny ary zay mahatonga izy fidiny vahoaka direct izy am'izay fotoagna zegny izy koa zegny mandeha amin'ny ONU izy mivolagna izy au nom du peuple malagasy fa tsy hoe au nom du état fédéré du nord na hoe de l'est non au nom du peuple malagasy izy koa fa mivolagna donc zegny mipetraka tsara le légitimité nany zegny raha ohatra ka iengagé izy ny voten'ny Madagasikara amin'ny setra international dia amin'ny agnaran'ny vahoaka malagasy jiaby zegny no amitrany zegny ny grand projet stratégique koa zegny io mbola agnatin'ny responsabilité nany zany hoe zany izy koa fa misy raha mitosy état fédéré maromaro io sorny gouvernement fédéral par exemple misy zao zegny ataotsika hoe projet mahakasiky état fédéré telo
asa hoe misy lalagna amboarigny izy ao dia andalovan'io lalagna io zegny état fédéré telo na efatra. Zany hoe izy projet d'envergure na port na raha zegny zao dia anjarany budget fédéral magnano izy satria mahakasika zany hoe zegny rôle-nga président fédéral ty le filom-pirenenantsika am'izay fotoagna zegny dia magnano arbitrage izy tsy hidriky amin'ny développement direct ny région agny l'état fédéré fa izy midriky satria izy garant ny unité tsika ary rehefa misy ny arbitre ny vahoaka malagasy izy no lehibe ny tafiky am're donc zegny hitanareo fa ny gouvernement fédéral zegny miegny eo midimy tsota eo fo zegny le gouvernement fédéral dia bien évidemment koa zegny misy le député fédéral zany hoe zegny député entre guillemets national fa le magnano zegny tsy mitovy amin'ny député régional rôle-ndreo satria zegny reo koa mandany budget fédéral mi-contrôler asan'ny exécutif fédéral zany hoe le président du gouvernement avy eo reo mi-définir tout ce qui est loi fédérale zegny lalagna hitambarantsika jiaby fa les détails zegny le loi fédérale igny amizay azo nataony état fédéré na région zegny magnamia détail kokoa am'le lalagna fédéral azonareo zegny zany hoe raha tiako volagny zegny misy lalagna hitambaragna nen'olo jiaby fa anjarany état fédéré araiky zegny afaka izy mi-apporter encore plus de précision amin'ny zay mifagnaraka amin'ny état-nany na région-nany karaha zegny fa izy tsy tokony hifanipaka donc zegny raha stratégie jiaby itovizana zegny donc resaka la santé politique sanitaire politique na éducation nationale devo resaka ino izy ty lalagna zany hoe zegny ataontsika hoe fitsaragna zegny la justice io dia mireste national io tsy hoe ke lalagna a Diego agny amin'ny état du nord tsy mitovy amin'ny lalagna ny état du sud ary non mitovy fo izy fa amin'ny lalagna hafa amin'ny détail hafa io tsy mampitovy anazy ampodiko ndraiky ny justice dia justice na azafady tapatapaka raha ty fagnatin'ny train za avinao bon azafady izy koa fa misy fatapagna fagnatin'ny train za fa donc zegny amaliagna le raha train-tsika jiaby regny tsy hoisy ny ataontsika hoe disparité na hoe déséquilibre entre état fédéré ary indrindrandrindra koa zegny atsika mila magnano les fonds de solidarité volanko satria tsy maintsy mametraka zegny atsika mba ahafahantsika magnampy ny sasany ialagna amin'ny hoe koa fa misy problème atsika andeha angataka amin'olo na koa hoe ahafahantsika zegny mampandroso ny état fédéré namatsika mety mivolagna amizay nareo karakory sénat sy nama regny aminakà regny misaoty daholo regny karakory ny ataontsika hoe resaka hoe bianco sy ny karaha atsika mila managna ataontsika hoe organe araiky fédéral indépendante io magnano contrôle ny raha jiaby ary ny la justice karaha zegny koa la justice doit être indépendante zany hoe tsisy juge tsisy procureur nomena ministre zany managna organe ro managna raha mame ro dia iro zegny no mifandamigna agnatin'ny zegny fa mila justice indépendante atsika tsy hoe procureur zao nomena ministre zao non zany hoe ny parquet zegny fa tsy rattaché ministre de la justice na hoe garde des sceaux zany ary ny rafitry karaha zegny dia agnivon'ny état fédéré agny no managna autonomie ro mitsara raha jiaby sy namana fa raha ohatra kosa tsy mahafapole olo le fitsaragna anazy izy io izy manonga amin'ny état fédéral io zegny mampiakatra zegny izy amin'ny ataontsika hoe cour suprême na cassation na raha karaha zegny bien évidemment tsika misy koa atao hoe cour constitutionnelle ilaigna zegny karaha ataon'ny HCC zegny mizaha tsara ny fandikan-dalagna na ny fagnajagna lalam-panorenana fédéral io zegny mbola gardentsika koa ny cour suprême ny raha donc zegny raha jiaby zegny natao mba ahafahantsika mampandroso malaky ny firenenantsika zegny
misy am'fanontaniana koa hoe dikan'izegny amin'ny resaka hoe vola fanazaventsika teo hoe vola io anie tsy raha karakory fa 70% mijano dia 30% manonga agnanaovana. Donc zegny le fisalasalantsika hoe i sarasaraka antsika malagasy tsy marina zegny. Tsisy atsika firenena araiky fo zany hoe zegny hita araiky fô tsika io fa ny raha mampiavaka izy maventy le pouvoir le fahefagnany président de la république sy ny gouvernement karaha ataony misy antsika zao dia nadoso amindrony akabetsany. Igny amindray nalefa eo agnivony faritra, eo agnivony les régions na ataontsika hoe entre guillemets les régions zay fa hoe le état fédéré agny. De agny zegny rôlindreo zegny mampandeha raha jiaby. Iro agny mahery raha mety ampandroso rô malaky ny raha mety amindreo sy ny karazany ro agny zegny. Satria hatreto ny problème avy ambony agny no ivolagna amintsika raha tokony ataontsika fa tsy hoe atsika sur place io atsika tokotany io atsika mahita miegny izy isan'andro mahay hoe inona raha tokony ampatsara sy ampandeha rabetsika. Karaha zegny zegny le ataontsika hoe schéma ny état fédéral amin'ny fahitavako izy amin'ny proposition zany. Zany hoe zegny état fédéral économie zegny izy fa tsy hoe par ethnie. Satria amezagna pouvoir ny état fédéré jiaby mba ahafandreo mahavelon-tegna. Zegny zay le découpage zegny. Zany hoe magnano découpage atsika par rapport amin'ny hoe ressources, par rapport amin'ny hoe karakory ahafandreo état aby rô mahavelon-tegna. Kidy mahavelon-tegna mahavita mahazo le fanagnana jiaby richesse aminanao ahafany développer ny faritry misy izy mba ahafany le vahoaka mahazo tombony indrindrandrindra ary tsy hisy ny fasahiranana amin'ny resaka fikarakarana ny taratasy sy ny karazany ahafan'olo jiaby zegny raha jiaby zegny amindray koa miaraka dia firenena mandroso atsika. Firenena mandroso atsika ary magnano zegny atsika tsy ela amiko dia lasa atsika. Ke hoavy amindray le fanontaniana hoe karakory afatsika magnano transition amizay. Fa alohan'ny hiditra agnatin'ny transition zegny amin'ny système misy amintsika zao fôtony tsy maintsy misy système misy période d'adaptation io. Atsika zao zegny karazan-draha tegna hoe boka amin'ny pôle nord mandeha pôle sud raha tsy mitovy mihitsy amin'ny structure. Ya, donc zegny karaha zegny izy atsika zegny mbola iza fotoagna hafa koa zegny agnazavantsika amindray hoe misimisy karakory afatsika miditra amin'izay transition zegny, karakory ataontsika zegny fandresy lahatra aminano mba ahafany raha jiaby zegny ho tanteraka fa ampitaigna amintsika le hevitry mba ahafanareo magnazava izy amin'ny namagna jiaby ialagna amin'le tahotra satria zegny natao ampitahorigny zegny raha io fa amin'le fagnazavako izy zegny mba ahafanareo koa zegny magnazava amin'ny sasany ary zegny mihitsy raha angatagna amintsika zegny mba mitondra zegny hevitra zegny amin'ny atsika lerana atsika agnatin'ny tokantrano agny agnatin'ny jirana agny mikoragna hoe ino tegna hevitry ny état fédéral fa io tsy natao pisara fa io tegna système afatsika mandroso ary malaky. Ke bon ndenareo fo soregna amin'ny resaka connexion nakatapatapaka agnatin'ny train tiky ajanontsika io keniky niany dia amin'izay fotoagna malalaka hafa koa zegny sady miambigny retournareo amin'ny questionnareo anoizatsika hoe ino zegny raha ataoko concrètement réellement suivant ny questionnareo sy ny karazany afatsika zegny mamaly zegny ary mitondra fagnazavagna amin'ny raha jiaby zegny. Ke voilà karakaraha zegny zegny le ataontsika hoe ny état fédéré na fédéral zay irigna sy eritreretigny ajoro amin'ny tanin'ny république ny Madagasikara zegny. Ke zay moa zegny ato tsy sasatra tsy voly magnazava fa ny raha hoe ataoko mampiasa loatsika matetiky amin'ny hoe sao manjary mizarazara tsika na o misaratsaraka ny vahoaka malagasy na araby non raha zegny maro firenena magnano zo maro firenena magnano zo na en Afrique misy Afrique du Sud i Nigeria izay raha tsy diso zao, Indonésie, en Europe, la Suisse, Belgique, l'Allemagne, maro firenena magnano raha io. Donc zegny io tsy raha tokony hoe atahoragna zegny raha io hoe atao bebe fa matetiky zegny le olo tsy tia zo zegny no magnano stigmatisation zegny, stigmatiser-ndreo le raha satria zegny maro raha ataontsika hoe ho tapaka amindreo zegny dia magnano karazana hoe stigmatiser-ndreo, ankaratsihandreo zegny le raha
fa atsika moa miezaka magnazava am'le kely mba fantatra hoe karakory fipetraka ny raha io am'izay fotoagna zegny lasa fifaninanana masina izy zegny lasa fifaninanana masina izy satria am'izay fotoagna zegny atsika tsy fagnamiatsiny am'izay fotoagna zegny atsika hoe samby olo magnano zay zavatra hitany sy tsapany ampandrosoagna le état fédéré misy izy na hoe région misy izy ohatra zao karaha ataona amintsika ry hitanareo teo nisy le festivalny mahaloky igny hoe misy tany zegny feno laoko nino regny zegny tokony misy retombé économique be regny karakory ataony ke raha raiky zao io toeragna raiky izy manan-draha izy nefa izy pauvre agnana le manahiragna aminany hoe zegny fonina karaha tiako iresegna latranareo zegny hoe efa tsy normal zegny hoe amin'ny toeragna raiky ty misy raha ao misy aregna ao nefa le vahoaka ao agnatiny ao tsy mijoira le aregna le fanagnana zegny izy rofigny bôka ao de alefa azonareo zegny ramasegna raha direct fa mandeha agny izy agnabo agny izy avy agnabo agny am'le goutte d'eau izy milatsaka baka agny atsika tsy afaka agneky zegny eky atsika tsy afaka agneky zegny raha atsika miady an'zegny nagnino tanàna raiky za hitanao hoe misy aregna eo nde boriboriko ny dispensaire tsisy aminany olo magnangy andy teraka mila mandeha dia vita nandesigna amin'ny sarety zay vao magny amin'ny 4 kilomètre agny vao misy l'hôpital sy ny namany sy ny karazana zao volagna eky raha karaha zegny zao ke mivolagna zegny antegna atao hoe oh raciste e oh tsy tia e oh mampizarazara ny Madagasikara e tsy haiko aloha e raha ohatra am'iregny olo mivolagna regny raha volaniko zegny zay natao hoe tsy mampizarazara zegny fa atsika aza tia tegna zegny atsika io aza tia tegna tsy normal tsy rariny hoe tanàna raiky ty misy fanagnana eo misy aregna eo ndray reo vahoaka ao fa tsy mijoira le izy tsy normal zegny zala tsy normaly mba milazy mba hoe mba misy akendaky hoe bon raha karaha ty misy aminareo ajenareo raha io satria io kapilanareo io sotronareo io vilagny andokisanareo sy ny namany misensibiliser olo miresponsabiliser olo fa ndray magnano zegny am'izay zegny mba misy hoe raha hitan'olo mba misy l'hôpital eo mba misy école eo lalagna mba vita miasa ny olo fa mba hoana zao ty ke andeha nangana l'usine 80% mpiasa baka antany hafa or mifa misy olo misy manafo jeune tsy miasa chômeur raha be tsy regny alegna na regny formegna zay tsy mety aminay raha karaha zegny tsy mety ya nanino raha koragny zay ko zegny volagnina zay raciste tsy magnino apita amin'ny laharanay zegny tsy problème zegny ya raha jiaby io zegny ya amin'ny resaka knapsy voilà anao mikoragna resaka knapsy valiko io zegny fa tsisy raha atsika zegny mila miala amin'ny raisonnement hoe logique nationale knapsy sy ny karazany sy ny namany io de midoko au niveau régional migéré igny fa kosa comme atsika agnatin'ny firenena raiky dia misy lalàgna national magnamia cadre légal ohatra resiko zao ty zegny hoe amin'ny resaka retraite ohatra tokony firy taogno zay mandeha la retraite anjarany ino izy ty lalàgna national le député zegny am'le national no mametra zegny tokotro asa hoe ny magnangy asa ataontsika hoe 50 zegny hoe ny lehilahy asa hoe 60 zegny hoe de vao le calcul am'izay karakory calculna retraite karakory zegny calculegna izy manaka est-ce que za aloha za manokana za préfère magnano resaka retraite par point c'est très facile à comprendre ary avantagé amin'olo zegny nakazy hoe calculny retraite tsika zao tsisy olo mahay zay ty volaniko aminareo magnano mathématique polytechnicien fa anao koa mandiny karakory atao micalcule retraite sy namany lohanao mangagna satria tsy clair le raha alors que raha farany simple nagnino zo tsy atao par point zany hoe zay satria misy ane olo tsy miragna ane olo miasa bureau andraiky olo miasa tanimbary asazonareo raha tiako nagny olo miasa bureau zao tia andraiky olo miasa tanimbary tsy hitovy mihitsy hoe le espérance de vie ndreo anao miasa bureau mety anao mavita miasa jusqu'à 64 ans fa anao koa miasa tanimbary mety 50 ans anao fa kasenao taezaka anao jiaby fa aretigny jiaby avy aminao nefa anao 50 ans dikan'zay zay matonga hoe misy le cadre légal atao national fa anjaran'le régional zegny no mametra ny détailnany satria na mety misy région ne à forte hitanao le matsara le découpage le volaniko hoe économique
satria zay mety misy région zegny hoe à une tendance ataontsika hoe élevage et l'agriculture normal zegny amin'igny état fédéré igny ny mpiasa ao mandeha retraite aloha c'est normal zay satria ro mamboly ro rabe mety difficile sy ny namany fa mety koa misy zegny hoe région raiky zegny agnatiny ataontsika hoe tendance nany zegny resaka service sy ny karazana donc zegny io point par point zegny misy cadre légal cadre national magnamia le cadre izy fa les détails karaha zegny anjaran'le région anjaran'le député régional no mametry hoe amitsika eto reto catégorie métier reto afaka mandeha retraite ro raha ohatra ka zone tokony togno takatran'ro de vo izy par point blanc satria moramora kokoa zegny magnano izy calcul par point tout zay hoe calcul le raiky hoe nino ancienneté sy nama c'est très simple avec le point zany hoe anao koa fa miasa zegny izy ka anao miasa anao mahazo point de igny point igny amizay comptegna le raha avy amizay zegny le fotoagna anao tokony mandeha la retraite dia le national magnamia le taux ohatra zegny hoe par exemple un point ataontsika hoe 5000 ariary ohatra edy ohatra naka zegny zany hoe zegny anao koa nahazo point araiky zegny 5000 ariary dikan'zegny anao koa izy fa avy le fotoagna tokony andehananao retraite igny comptenao firy point nazonao za nahazo 50 points dikan'zegny le 50 points igny ataonao le fois 5000 ariary igny amizay zegny le retraitenao ka io les valeurs anany io zegny anjaran'ny national no micadré izy fa anjaran'le région amindray no miafine izy satria io point io zegny mila mifagnaraka tsara amin'ny vidim-piainana amin'ny fotoagna io zany hoe zegny misy calcul atao tsotra hoe bon zazalahy asa ataontsika hoe 53 ans zegny fa afaka mandeha retraite ho an'ny olo tantsaha ohatra ok de firy point nazonao nandritran'zegny ok zao point nazoko d'accord de mametraka fotsiny barème national mametraka hoe mba hitovizana atsika zegny dans un souci hoe tsy mila misy déséquilibre entre état fédéré zay mahatonga atsika migarder le national zany hoe misy lalagna hitambarantsika jiaby fa igny amizay fotoagna zegny amizay igny zegny le cadre fa igny baka io amizay zegny zahavin'ny région igny zegny le état fédéré nany izy mivolagna hoe bon raha ohatra ka 5000 ny volagniny fédéral comme zay zegny ataontsika hoe managna pouvoir d'achat kokoa zegny le état misy zay ny mety ataonay 5000 fa ny mety ataonay 5500 asa ataonay 6000 fa le minimum zegny io le minimum garantie zegny donc resaka knapsy resaka raha jiaby karaha zegny zegny misy cadre légal ao fa ny région zegny no aminaka mametraka hoe ino ny tiana apetraka amin'io raha satria en fonction de capacité nany ka amizay fotoagna zegny ny cotisation ny rehefa miasa anao ny cotisation sy namany dia igny tsy maintsy mijano ary midoko amin'ny ataontsika hoe les régions agny bien évidemment ne tsy maintsy misy trésor public ny agny trésor public régional satria azadigna atsika tsy raha mamorogno raha misy ao fo no ampiasaintsika fa on va organiser autrement zay zegny le raha misy tsy hoe andeha morogno raha tsara nisy atsika ny raha misy ao fo ampiasaina fa organisation autrement zany hoe zegny regny trésor public misy amitsika atsika zao feno misy trésor public ane na diego na tsy koia regny zegny mitohy fo asandreo magnano collecte na regny taxe sy ny namany regny fa araka le nambarako zegny 70% midoko amin'le tanàna de igny amizay lasa agnatin'le budget zany hoe zegny lasa karazana hoe entre guillemets loi de finance zay validen'le député régional de igny baka io no andesin'ny ragova miasa fa ndray magnano zegny amindray misy le hoe autorité fédérale indépendante io no magnano contrôle karaha ataony hoe misy inspection générale ny raha regny sy ny karazany regny zay mandeha mijotso hoe bon ino donc zegny afaka na limité kokoa ny corruption amizay fotoagna zegny satria tsika miaraka mahay hoe bon azovana olo namezina licence mitrandraka magnano ohatra hoe ambilobe ohatra par exemple hoe maafaka mandeha mangala mitrandraka volamena raha karaha zegny sy namany satria atsika io no mahay zay hoe ingahy nahazo zegny ty critère agnanovana izy sy namany atsika zegny magnano fanjakana marikitry kokoa akekikeny vahoaka de misy manontany koa nareo ndraikindraiky hoe karakory foma ity parti politique marobe io amaly zo za aminaka zegny
io anisan'ny problème maventy amintsika Madagasikara. Famoronana parti politique marandregny kekahana misy parti politique. Nefa rô olo aby rô zegny ndray hoe boriboriko ny conseiller raiky tsary ny tsisy amindreo. Donc aminakahy zegny ny parti politique de tsotra forangatana amindreo. Raha ohatra ka ny parti politique tsisy représentation locale, azonareo zegny zany hoe zegny za zao koa zegny misy parti politique naka za tsy manana na ataontsika député araiky na conseiller municipal araiky na nini aminaka tonga de foagnina regny. Ya regny tonga de foagnina fôtony mataona magnano parti politique zegny anao tokony mandresy latra vahoaka ndifidy anao baka ary anao koa fa tsy nisy vahoaka nifidy anao tsy haiko iny raison d'être anao. Dikan'izay zegny aminaka ny mpagnano politique zegny parti politique mila misy représentation locale izy indrindrandrindra amin'legny état fédéré regny de vao koa zegny mila misy koa izy représentation nationale. Am'izay fotoagna zegny zegny miegny nombre ny parti politique amintsika agny. Atsika zegny garder partisme tanantsika zao fa ny manahiragna amintsika Madagasikara am'izao io maro mpagnano politique ndray boriboriko ny conseiller raiky tsara le raha fifidianana rô tsy hita. Nde sasany aza tsy magnano congrès feky nefa raha zegny obligatoire tokony magnano congrès ny mpagnano politique sy ny namany. Anao maregny nino zay va antoko politique zegny hoe zay antoko politique karaha ty sy ny namany. Avy eo am'izay amin'ny resaka fagnanovana parti politique le financement ndreo mila mazava transparent. Io zegny tokony miova mihitsy le loha atsika ty ny vahoaka zay manatrika eto any agnova ratsika io ary tegna iova mihitsy. Atsika zegny mila magnadosa agnatin'ny lohantsika ato hoe le raha foisy le raha hitatsika zao io atsika tegna le magnano volaniko aminareo hoe inversion de pôle. Raha boka tamin'ny pôle nord atsika mandeha pôle sud. Zegny le raha andeha ataontsika amin'ity resaka hoe présentation d'état fédéral am'le proposeko. Zany hoe zegny ny fagnanaovana ny financement ny parti politique mila mazava. Ary koa fa misy raha hoe parti politique tsy hainao boka io financiena sy namany fa tonga de misaoty koa agnarany. Ya. Donc ny raha tadiaviny zegny na ny parti politique c'est au service na vahoaka. Fa tsy hoe au profit na olo araiky. Atreto manko ny fagnanaovana parti politique amintsika agny au profit ny olo araiky le olo namorogno izy. Za zao koa zegny manangana parti politique andeha nompo za le olo. Io misy t-shirt misy sarinaka nino manjary tsy mitondra fampandrosoagna ho an'le tanàna ho an'le vahoaka zegny le parti politique fa andeha nompo olo. Hitatsika ne zegny team Ravalomanana olo andeha nompo Ravalomanana fô tamin'ny andrany Rajoelina olo andeha nompo Rajoelina tsisy hoe fa idée hoe ino ma le idée défendiable non. Ary matetiky précisendreo mihitsy ty antoko politique ty dia nisy mpanorona sy fambarana zay. Ary regny olo regny kofa tsy mahazo tsodrano boka amin'le mpagnorogno izy tsy raha mandeha. Nefa parti politique zegny tokony au service de peuple. Anao zay manangana parti politique pohatra za zao mivolagna hoe parti chrétienne démocratique tsy haiko nino. Anao zegny tokony hoe mizaha hoe ino zay le intérêt-n'le chrétien agnatin'ny raha io ao. Sy namana sy mba haiko hoe bon zay chrétien zao sy namana za exemple dinaka zegny sy namana sy namana. Fa tsy hoe parti antoko ty de mira. Donc zegny raha jiaby zegny mila miova daholo. Mila miova zegny. Ke amin'ny ankapobeny zegny izy nambarako igny hoe ny raha atao ny raha andresegna latsatsika dia tsy de haiko magnazava raha nambarako nomaly igny. Parti politique Madagascar io juste manompo olo araiky. Exactement. Les partis politiques tsika izy volantsika zay manompo olo zegny. Ary zegny raha mila ivoagna agnatin'ny raha io. Parti politique tsika manompo olo ndray amindray tsy vitanao manompo olo fa ndray mba hoe conseiller raiky tsara hitanao amin'ny fifidianana. Maro parti politique ndray conseiller raiky amin'ny fokotany fo tsara nisy hoe allo fatao élection mba mandatsika olo rô mba lany. Matonao tsy lan'olo zegny baka bon marigny kosa hoe amintsika koa misy le fangalaragna tsy famaragna zegny edy regny zegny zavatra mila ahitsy sy alamintsika daholo amin'ny lafiny zavatra jiaby karaha zegny. Ke zegny ny koragna mety atao atsika zegny momba hoe ny état fédéré, état fédéral. Zany hoe zegny na mikasiky le retraite
mikasiky le production sy ny karazany vola zegny le famokaragna misy amitsika ao midoko amitsika. De vao koa misy raha tiako zamatsaro izy zegny resaka secteur informel. Ny olagna maventy amitsika marobe le secteur informel. Zany hoe zegny marobe zegny olo magnano activité fa eo activité io tsy légaly. Donc zegny regny zegny vola very ho an'ny fanjakana tiako volagnina eto edy tsy le fanjakana fohy be atsika zao zegny fagnatin'ny esprit fédéral. Le fanjakana tiako volagnina edy zegny le état régional. Ka iregny raha regny zegny mila gnanaovagna mihitsy ezaka maventy baka aviandreo olo aby miditra amin'ny secteur formel. Ya, anao zegny tsy possible zegny agnatin'ny raha raiky olo manangana atelier izy na izy tsy haiko nino mampiasa magnamboatra raha izy sy namany nefa le fanjakana état fédéré nanao tsy mahazo na ne serait-ce que TVA am raha sy ny karazany. Ka atsika zegny mila mampidriky regny secteur informel regny ho lasa formel. Fôtony nagnino regny ane atsika tao mivolagna retraite. Ary regny olo regny mamita tegna satria nagnino mahatonga reo mamita tegna. Anao zao faly anao zao magnaraha raiky informel. Anao zegny direct anao tsy déclarenao raha igny mbô mandeha hoazy karaha ataona amitsika zao mandeha dawara raha jiaby. Fa lerana anao matoy amizay anao ne tsisy retraite. Marary amizay anao manjary mandeha mikonkogno Facebook hoe oh atao tolo-tagnany mamegnatra ny regny zalahy mampalahelo raha karaha regny. Donc zegny mila miditra agnatin'ny secteur formel anao dikan'izay misy part de cotisation ifenao am'le état fédéré misy anao. Fa noho izy zegny amindray le état fédéré misy anao kosa migarantira retraitenao amin'ny amareagny. Donc zegny intéressant anao miditra amin'ny raha formel. Fôtony hainao fa za zao koa zegny asa misy garage magnamboatra tomobilin'olo ty zegny chiffre d'affaires naka tamin'ny taogno ty zao zegny le impôt tokony feko amin'ny état fédéré naka de ity mba apariny cotisation naka agnatinao. Miasa lerany fa tokony mandeha retraite anao zegny mba misy ankibanao hohaninao aminany. Ary zegny mahatonga za hoe le retraite tsika tsy retraite par répartition. Le tsy mety amin'ny retraite en France zao zony ratsy. Satria retraite en France boka karakory. Le olo miasa niany magnefa retraite n'olo fa loso retraite il y a 10 ans. Nefa le olo agnatin' zegny plus mais vetsy olo miasa karaha ataony eto zao ty le olo actif manjary sahiragna amizay zegny le fagnifagna le olo mandeha retraite regny. Fa atsika volako magna retraite à point. Par point zegny. De vao zegny une partie ni excédent ni état fédéré araiky io tsy maintsy mandeha magnano le miditra amin'ny le caisse ni allocation familiale na caisse ni retraite. Azaveko ndraiky 70% ny vola amin'ny impôt sy ny namany mijanogna amin'ny état fédéré araiky. Géreny ragova magnano production i ragova magnano moyen izy itondrasagna famokaragna fagnamboaragna lalagna fagnamboaragna pont sindama sy namany regny raha regny zegny au retour mampidriky vola regny raha regny. Fa rehefa magnano excédent izy budgétaire zany hoe zegny entre la dépense andraiky la sortie zegny andraiky l'entrée zegny le entrée agnabognabo magnano bénéfice zegny état fédéré araiky igny bénéfice nany amizay misy une partie mandeha amin'ny fonds de solidarité zay agnampiagna ny namagna l'état fédéré mety managna problème io le solidarité tsika. Fa indrindrandrindra une partie ny excédent nany koa mandeha amin'ny caisse ataontsika hoe retraite nany na hoe allocation koa familiale. Ohatra zao ty zegny nampiasa vola 50 000 francs ny budget ny laniny député provincial 50 000 francs 50 000 francs io nampiasaninga ragova dia niteraka hoe nazahoagna vola ataontsika hoe 150 000 izy mipodiboaka tany. Azonareo zegny 150 000 francs zegny le gain azo. Dikan'zegny am'le 100 000 nandilitra igny zegny amin'ny 100 000 nandilitra igny misy une partie nany alaigna mandeha amin'ny fonds de solidarité zay anjaran'ny député régional on définir pourcent nany. Fa le national zegny le député national magnamia tranche izy entre asa hoe 10 à 15% ohatra zegny. De asany ndrominy fidy hoe ntsika ataontsika 10 na ntsika ataontsika 12.
de le ambiny boka eo koa aminay mandeha amin'ny caisse de la caisse ny retraite zay azonareo de vo le ambiny boka eo aminay impody réinvesti avy zany hoe zay raha nahazo 150 000 atsika 50 000 le budgetsika initialy de mety ataontsika hoe bon atsika tsy investir 50 000 fa asa ataontsika hoe 75 000 mipody réinvestir atsika de le ambiny igny amizay zay misy atokona ho an'ny fonds de solidarité de misy ambiny boka eo koa zay ampidiritsika amin'ny hoe caisse ny allocation familiale andraiky caisse ny sociale de retraite sy ny namany zay mametraka zegny atsika amizegny atsika migarantira hoe a Madagasikara tsisy olo hoe marary tsy afaka tsaboegna zegny na hoe misy olo le rano matoe zegny mandry andalagna zegny regny zegny no raha mila mba hoe managna niveau de vie tsara daholo olo jiaby fa raha zegny possible raha ohatra ka la richesse est partagée ary zegny état fédéral magnamia état fédéré ty zegny magnamia zay zavatra zay ary raha zegny tokony apetraka isaka ny état fédéré jiaby hoe io zay le organisation misy ragova misy administration karakory igérentsika le caisse ny retraite karakory igérentsika caisse sociale karakory sy namany amizay fotoagna zegny izy koa avy le période de soudure zany hoe mety misy période asa nandalo cyclone sahiragna iregny caisse regny no angalagna miaraka amile fonds de solidarité igny irelancentsika le économitsika atsika zay tsy tokony andeha atao andeha angatangataka amin'olo zegny fa atsika koa mahazo vola be atsika zay tsy magnano le mahazatra atsika anao zao zay mahazo vola niany tanao misy olo mandeha misenga izy mandeha magnano mandeha magnino izy ty mandeha miasa amin'ny la douane en port igny avo izy boka any 100 000 azony bombardeny tsisy tavela igny bara lany ndray volany taxi nana andeha ody amaraina volany sabeda amaraina tsy anagnany non tsy magnano karaha regny zany hoe au moment atsika magnano 15 atsika magnambela andriba mangalo hoe misy karazana hoe une partie ny vola igny zegny ajarisy na koa ne tsy voatery ajarisy igny fo e vola igny ane azonao tsara mihitsy hoe misy état fédéré hafa mindrina igny vola igny aminao oleky izy mandro azo atao mihitsy hoe zay magnano banque nationale banque gasy zegny hoe misy banque mihitsy o azondramagna vola fôtony vola baka tsy tsara izy ampandrigna izy mila mihodigny fo raha jiaby zay système azo atao satria zegny de miankina amin'ny le état fédéré miankina amin'ny le ragova andraiky ino parlementaire régional hoe atsika agnano karakory atsika agnano anangana banque régionale e asa hoe banque régionale de zegny de ahafahan'olo mindrina vola agnatao magnano business nany karaha ataony microcrédit regny ane ohatrohatrandraha ary zegny raha tokony ilaigna zegny satria zegny atsika jiaby par solidarité magnampy manosika regny olo regny ana activité commerciale satria regny ane no créer la richesse asa azonareo le fandehany donc raha jiaby zegny zay mila rindra au niveau ny région au niveau ny ragova zegny raha azo atao amin'ny état fédéral zegny le avantage be n'io état fédéré io raha tsy azon'olo fa hoe tsy hoe question na hoe raha be fo sy ny namany satria le décision le choix ny pouvoir sy ny namany dia atsika sur place ao fa mahay hoe ino raha tokony ataontsika ampatsara atsika ny l'école ny l'hôpital nino ohatra ilaigna hoe bon magnano hôpital de référence azo atao nge zany tsy voatery ny atsika zao ny manangana hôpital isaka elakela tragno e atsika zao possible amin'ny état du nord magnano hôpital aroe de référence fa raha jiaby complet agnatao professeur nina matériel aody amizay fotoagna zay zegny ny aretigny jiaby maladiny raha jiaby misy ao misy raha be sy naminy oleka hoe andenangana ry andenangana ty andenangana zegny hoe nefa izy boka hoe tragno foagna agny zay raha mety azontsika eritreretina agnatin' zegny hoe ino man tokony ataontsika aminany ty oleka atsika magnano raha ty folo tsisy varany atsika mety magnano aroe fa izy aroe fo raha jiaby complet agnatinao ny matériel fa izy baka eo amin'izay zegny mety agnatin'ny rayon hoe araiky ty ataontsika eto baka zegny genre hoe mety 1 heure de route fonao avy amin'ny olo hôpital io karaha zegny koa zegny raha jiaby zegny zegny raha azo imaginegna daholo au niveau ny région magnano zegny au niveau ny le retour donc zegny mila edy mila qualité n'olo edatsika na mifidy ragova na mifidy parlementaire mila qualité edy mila olo zegny mba olo managna leadership izy olo mba managna vision olo mba mahafehy raha jiaby zegny fa izy koa foroforomitrin'olo fo ataontsika agnabony raha zegny nefa io nefa
Tanareo fa raha jiaby volaniko zegny marenjagna. Mikoragna antsika la retraite, mikoragna antsika fampianaragna, mikoragna antsika resaka banky, resaka sinamana. Marenjagna be zegny. Fa raha jiaby zegny ilatsika le qualité-n'olo. Le rô agnatin'ny administration le volantsika hoe miara-miasa amin'ny ragôva sy ny karazany, ny député zay andany lalagna, andany raha jiaby ilagna qualité zegny. Ka eto zegny ivolagnina amintsika hoe état fédéral io na état fédéral koa avy mila atsika vahoaka mahay mifidy. Mila mahay mifidy olombelogna atsika aminany satria io zegny ataotsika na matafaboaka na tsy matafaboaka izy. Ary io zegny mety avian'ny problème hoe raha ohatra ka misy état fédéré araiky sadasada rô mifidy olondrô, rô tavela. Ke raha jiaby zegny mila lamintsika. Apetraka atsika keliky izy de mandamigny raha jiaby zegny karakory ny retraite, karakory ny fampianaragna, karakory ny politique de santé, politique de éducation, karakory raha jiaby zegny homanigny daholo dia apetraka au niveau national iny aby ny règle, iny norme, iny standard, de au niveau régional igny koa zegny mapetraka hoe amintsika eto karaha ty sy ny namany. Mila magnasa mare atsika amin'ny resaka informel io satria io misy ny problème tsika maventany. Zegny ny problème tsika maventa aminany. Maro loatra zegny le secteur informel amintsika. Ka anjarany Ngaragova miaraka amin'ireo député régional no magnano moyen afagna magnampody rô olo aboa agnatin'ny formel. Misy accompagnement misy nino. C'est possible zegny le message apiteko amintsika zegny. Olo jiaby mila miparticipe zegny amin'ny développement ny région. Olo jiaby, tsisy olo tsy miparticipe zegny. Anao zegny na mandafy mokara amin'ny lalagna, anao mila miparticipe na ataotsika hoe miparticipe anao na symbolique. Symboliquement zegny anao miparticipe. Normal anao zao koa mandafy mokara amin'ny lalagna anao tsy itakigna impôt amin'olo ataotsika managna l'usine loko fa tout ce qui est notion de proportionnalité. Anao zegny magnano raha proportionnel amin'ny raha ataonao. Karaha zegny. Ary zegny toetsaigny zegny mila commence ampidirigna amintsika satria raha tsara eto tsisy fagnampiagna boka fagnampiagna ny FIB zegny. Atsika koa zegny vola miditra amintsika ao, koa tsika mahay mampidika vola amin'ny faritry misy atsika dia mila redistribuegna koa igny amintsika. Dikazay zegny plus atsika tompony mahay mangala vola mampidika vola amin'ny tany misy atsika, atsika jiaby koa zegny mbola mahazo tombony aminany. Amizay fotoagna zegny atsika afaka magnano imaginer raha marany hoe resaka logement sociaux sy namana. Vola koa tsara tantagna io tsisy raha tsy vita atao aminany. Fa izy mila tsara tantagna, raha avy eo zegny izy mila atsika no mandefa izy amin'ny fampandrosoagna. Ka io anjaran'ny Ngaragova io. Io anjaran'ny parlement koa mi-contrôler izy aminany zegny. Ary zay zany volagna aminareo hoe amin'ny resaka état fédéré ty, atsika zay mila mahay tsara mifidy olo. Fa raha ohatra ka fomba fifidiana atsika olo amizao ty hoe tambazagna toaka, tambazagna kivety, maty aomby. De mino zany arô fa io tsy tafaboaka. Ka io zegny no andresegna latratsika vahoaka hoe miova mila miova atsika amin'ny logiciel tsika io. Ary zay mahatonga zay mivolagna aminany hoe mivoy raha io ity état fédéré ty, état fédéral io tsy ratsy zo. Fa à une seule condition, le vahoaka andray izy mila vahoaka vanao. Zegny. Zay fo mila vahoaka vanao. Fa une fois zegny atsika managna vahoaka vanao, io mandeha. Zay le izy. Donc zay raha jiaby volagnintsika zegny mbola mety maro amin'ny fagnontanianareo fa ajanontsika io moa zegny niany. De zay le izy le raha zegny efa tsisy hoe kabariny hoe andeha amin'ny FIB agny fa hoe kabaro jiaby amintsika sur place ao. Nagname piste maromaro za igny par rapport amin'ny karakory ataotsika micalcul retraite. Za moa za manokana volaniko par point. Igny mora sady mba hoe arakaraka ny famokaragna ao no agnanovagna ny ino izy ty le imesurena zegny na hoe no andresagna hoe karakory ny karama, tsy hoe karama manko zegny le indemnité zegny amezagna le olo regny rehefa avy amin'ny fotoagnany andehanany retraite ohatra.
raha jiaby zegny karakory ny andaminagna sy namany resaka fampianaragna resaka zegny hoe sy ny karazany sy namany mbola marobe raha mila koragnina agnatin'izao fa ny fotoagna moa zegny tsy valam-paragna fa mandehandeha ihany fa zay le izy niany akendriky zegny agnazavaigna antsika amin'ny hoe niany hoe ino ma raha azontsika amin'ny koragnina amin'ny resaka état fédéral dia tsotra ny état fédéré na état fédéral dia magnano magnamiantsika vahoaka ny fahefagna jiaby afahantsika mandroso fa ny fandrosoagna eto amin'ilay dia miankina amintsika fa tsy miankina amin'ilay hoe karaha ataony amin'ny atsika zao io état centralisé io zegny raha jiaby mila mandeha Tananarivo raha jiaby mila miambigny rô boka atsika zegny karazana spectateur boka zao rô Tananarivo agny fo baka vo aminay rô voavolagna matetiky tsy tiandreo amizay fa eto zegny na Tananarivo zegny koa agnatin'ny état fédéré misy izy ary eto koa zegny misy raha karaha ty mare i état fédéré ndraiky état fédéral io tsy raha roe samihafa zo tompo tsao misy amintsika zegny mieritreritra zo raha roe tsy mitovy raha raiky fo zo fa le forme fivolagnana état fédéral zegny ny atao hoe fédéral zegny raha national izy zany hoe zegny le pouvoir national zegny dikany ny état fédéré amizay zegny le pouvoir régional raha raiky zo fa tsy hoe raha roe samihafa ho an'ny sasany zay nametraka le fagnontaniana hoe non tsy raha roe samihafa fa raha roe mitovy fo zo fa le ivolagnana hoe fédéré ndraiky fédéraly hoe kofa mivolagna fédéraly raha national zegny raha iombronagna zegny le fédéraly zonareo zegny fa izy koa fa mivolagna le fédéré amizay le région igny zegny atao hoe fédéré zany hoe zegny misy ensemble agnatin'ny ensemble io zegny misy le élément agnatin'io ensemble io natao hoe fédéré fa le ensemble igny amizay natao hoe fédéral donc io tsy mikoragna resaka fizarazaragna Madagasikara dia nosy araiky tsy mizarazara zany hoe territoire national misy ny filom-pirenena iraisagna fidiny vahoaka mivantagna misy ny assemblée fédérale na assemblée nationale raha ohatra zegny tiantsika agnanovagna izy fa tsy am'le endriny zao ty misy ny gouvernement fédéral na gouvernement national zay tsy mijabaka amin'ny gouvernement andesin'ny garagova amin'ny région agny tsisy idirandreo agny satria asa tsy mitovy ny asandre ataondreo reo misoccuper ny ataontsika hoe la défense resaka diplomatie de vao politique monétaire zany hoe zegny tsisy hoe ke hoe vôlatsika tsy hitovy vôlatsika vôla raiky fo ohatra hoe tazomitsika amin'ny ariary zegny ariary fo tsy hoe ke lanjan'ny ariary io amin'ny état du nord bebe noho ny izy amin'ny état du sud non politique monétaire araiky ary eo indrindra zegny no agnaragna maso reto hoe état fédéré reto satria le lanjan'ny vôlatsika zegny am'izay fotoagna zegny miankina amin'ny état fédéré tsaraikaraika agny ary io ilagna le organe de contrôle na hoe organe indépendante magnano contrôle ny raha jiaby zegny fôtony tsy azo ekegna zegny misy état fédéré araiky déficitaire izy satria plus izy déficitaire miplombe olo jiaby zegny asasanareo raha ataoko mainy vôlatsika io zegny mesurena amin'ny économie ataon'ny état fédéré ny membre ao dika zegny agnatin'ny membre ao koa zegny misy olo 10 olo telo fo zegny tegna excédent zany hoe zegny magnano positif olo non ataontsika olo aroe magnano excédent le telo zegny toujours en déficit misy conséquence grave na amin'ny vôlatsika zegny ary io zegny le mahasarotin'le organe indépendant ia magnaramaso ny budget ny fandaniam-bola sy ny karazany sy namana satria zegny raha ataon'ny état fédéré araiky managna conséquence amin'ny état fédéré araiky ambadika regny satria atsika mbola mampiasa vola mitovy zonareo zegny vôlatsika vola raiky fo dikan'zegny isaka olo jiaby mila vigilant am'zegny karaha zegny donc zegny io tsisy hoe bon zegny hoe baka vo zegny hoe mangala passeport non regny olo magnano stigmatisation io manao zao baka amin'ny état du nord andeha amin'ny état du sud ke mila passeport tsika de passeport malagasy araiky asazonareo araiky fo passeport tsika ary fidirigna amin'ny territoire malagasy io de mitovy tsy hoe ke midika Diego zegny ale ino open bar midika Tamatavy non passeport tsika passeport araiky fo ary atsika koa fa raha be atsika vahoaka malagasy araiky afaka mi se déplacer atsika tsy hoe ke anao zao ndy hifindra atsimo agny anao mipetraka agny anao ndy hifindra Tamatavy anao mipetraka agny tsisy problème zegny
afaka mi se déplacer libre ni en gros zegny raha misy amintsika zao io ne io fo raha tazomigny fa ny raha andeha adoso le pouvoir be nananan'ity président ndraiky resaka gouvernement io fo zegny adoso amindreo io 10 fo na telo apela amindreo io igny amindray zegny alefa amin'ny garagova agny ir nomination tsy haiko nino sy namany sy namany zegny hoe regny zegny garagova magnano regny sous contrôle ni député régional. Deka bien évidemment ny lamone boka agny koa zegny karaha zegny lamone manonga igny koa zegny igny zegny tsy maintsy contrôlena karaha zegny hoe boka agny izy 70% sy namany sy namany. Zegny le raha ampy ino izy ty azavaigna amitsika zegny le raha hoe ohatra hoe ino marigny fandeha état fédéré zay tiatsika eritreritsika apetraka amin'ny Madagasikara io de raha karaha zegny tsy raha sarotro zegny ary hitanareo fa tsisy hoe mikoragna resaka fiaviagna na resaka foko na resaka hoe couleur an'zegny hoe sy namana fa resaka organisation ary zay mahatonga za mivolagna ninakavy état fédéral économie zegny fa tsy ethnique za tsara mivolagna ethnique io fa arahantsika koa hidrika amin'ny ethnie atsika robaka ravagna io ary za tsy namanareo koragna état fédéral hoe raha ohatra ka hoe ethnie raha koragny tsy namanareo amizegny zaho fa hoe ino le état fédéral apetraka atsika mi-basé sur l'économie ino potentiel économique ny reto région reto de atambatra atsika rô lasa région araiky na hoe état fédéré araiky amin'igny zegny équilibré zegny état régional état fédéré jiaby équilibré mahavelon-tegna rô satria raha tsy mahavelon-tegna rô tsy afaka andeha agnefa piasandreo ao piasam-panjakana sy ny karazany tsy afaka andeha agnefa retraite-n'olo amindreo ao donc zegny il faut que raha io tsy maintsy mila misy équilibre zany hoe isaka état fédéré dia managna ressource potentielle nany am'lomany hegninany zegny le base ny raisonnement naka agnatin'ny raha hoe état fédéré économie critère économique fo atao aminany après io na hoe antomoro ndraiky antandroy ampiarahanao miaraka amin'ny état fédéré araiky za tsy choqué amizay vao maika aza tsara fa izy koa mamaly le hoe critère économique hoe ireto état fédéré reto de mahavelon'ny tegna daholo zany hoe za tsy tiako hoe misy état fédéré tsy managna ressource izy tsy managna raha milomany hegninany izy manjary simbany le izy nagnino izy mezanao ataonao état fédéré araiky ndray tsy mahavelon'ny tegna satria mety iaratsika mahay zegny misy carton partie sud regny misy ataotsika hoe tany azon'ny sécheresse sy namany regny fa mila mandiniky tsara atsika hoe ino zegny tokony ampietsika aminany mba azohoany capacité ny économique agnato raha karakaraha zegny zegny no andrasagna azy fa tsy hoe fôtony baka tanareo olo mivoy état fédéré ty koa magnano karaha ty i Diego ndraiky Sava ndraiky raha atao araiky irô tsy miety sy nany tsy miety atao araiky zegny tsy amin'ny logique ny état fédéré naka araiky zegny fôtony aminaka zegny tsisy ça n'a pas de sens tsisy dikana aby zegny irô tambatra naman de ataonao nino tsy azon'le olo mihitsy l'essence ny état fédéré raha ohatra karaha zegny état fédéral ty état fédéral mila mavelon-tegna le état io état fédéré ao fa tsy hoe ke tsy mety ry mila tambatra tsy mety jiaby tsy karaha zegny tsy atsika namorogno zo za raha efa niforognon'olo raha mandeha amin'ny tanànan'olo agny fa anjarantsika zao zegny mizaha hoe retraite nagnanaovandreo olo aby zao ino amindray le adaptation ataontsika amitsika karaha zegny le fandehana tsika fa tsy mila sénat fa io zegny isan'ny différence naka amin'le proposé niry agnatin'ny proposition na niry madame Bezaza zegny ary io zegny mbola koragna amin'ny volagno sénat io misaoty paf io fa tsy ilaigna institution nambarako anareo institution tsotra hoe président de la république gouvernement fédéral gouvernement national si vous voulez et puis le parlement national na hoe parlement fédéral zegny fo ny institution ankendriky amin'ny exécutif zegny andraiky fagnalalagna zegny de misy amindray zegny cour constitutionnelle karaha ataona CCU mila misy io de vao amindray misy organe indépendante fédérale amin'ny resaka magnano ino izy ty contrôle sy ny namany regny nefa vitany amin'ny au niveau fédéré amizay misy koa ragova misy administration nany de vao misy parlement régional vita donc iry sénat iry tsy haiko nino regny olo sy hitako aby l'utilité regny olo andeha andanim-bola fo regny aminaka ino le valeur ajoutée nany tsy hitako fa aminaka mahavita magnano asa io le institution volagno zegny mahavita tsara magnano le asa
Donc zegny iry Sénat, iry tiako nino, on a même pas besoin. Zavanareo nefa ny États-Unis c'est un peu différent. Satria nin'ireo zegny misy satria le mode de scrutin reo hafa. Fa amin'ny tany sasany magnano état karaha ataony en Allemagne raha tsy diso za reo zay karaha tsy Sénat. Reo managna député reo fa reo tsy managna Sénat ouais. Raha tsy diso za, à vérifier. Fa aminakahy aloha Sénat tsy raha ilagna reo e. Ndeha tô ino reo? Ah sénateur zegny hoe reo tsy raha ilagna reo io. Député fa mahavita izy. Député micontrôler les exécutifs. De vote tsy mila maro. Fa misy règle de proportionnalité koa nambarantsika igny satria atsika zegny mila magnamia nombre minimum de député mba ahafagna mahazo équilibre isaka état fédéré jiaby de vao amin'izay midika amin'izay zegny par rapport amin'ny les habitants. Raha ohatra ka misy état fédéré araiky zegny maromaro kokoa le vahoaka mipetraka ao normal reo raha ohatra magnatombo amin'ny député, ce qui est tout à fait normal zegny karaha zegny. Agny zegny mangôna izy. Bon karakaraha zegny izy avagnaby mbola haiko maro fagnotaniagna tianareo atao fa avorivory fa ataontsika magnaraka atsika mbola afaka mipody hoe magnazava ke anareo zao fa naharegny anareo koa magnazava amin'ny sasany zegny zay raha takigna aminareo day tsy hoe raha mitandregny karaha ifo anareo zao ambiansy mitandregny fa anjaranareo koa zegny magnazava amin'ny sasany am'le nazonareo am'le raha tiako korainy satria le raha io vinanko tsy mifankalavitra aby ohatra zany za le namezan'ny madame Bezaza igny tsy mifankalavitra le idée agnatiny na idée tiako proposegna zegny na efa proposition ndreo zegny ary intéressant koa zegny fa zay ma zegny mbola angala fotoagna ikoragna iagnano échange sy ny karazany fa matokisa anareo fa tsy maintsy hisy raha iboaka ary matokisa atsika fa tsy maintsy ho ataontsika un petit livret ataontsika un petit livret zegny izy koa fa mipetraka tsara hoe tiany raha andeha be ataontsika un petit livret izy dia ho partagentsika izy dia ao zegny agnazavagna amintsika ny architecture anany le fanontaniagna ataontsika hoe le tegna manitikitiky atsika le maventy regny de iregny boka eo aminay iformentsika ny tanora mba magnano porte à porte mitondra zegny magnazava misy atokantrano zegny zay raha mbola iangaviagnatsika zegny fa alamintsika zao de zao hoe bon ino ma zegny le raha songadina amin'ity tantara ty de ino andesitsika mandesy lahatra ny olo magnazava hoe ity raha ty am'izay fotoagna zegny mba feo araiky atsika mba mitovy raha koragniny zegny atsika jiaby mikoragna état fédéral satria zao efa maro hevitry mandesy ny namana za zao magnambarany hevitrinaka fa zay mpagnano rabe io boka tsy maintsy mbola ikorokoragna koa zegny hoe karakory mafahitavanao ty karakory fahitavantsika ty karakory hevitry jiaby mitambatambatra ndray zegny ho lasa hevitra raiky izy ke ho isy koragna karaha zegny de ino fois am'lay zegny atsika tafagnaboaka koragna raiky igny koragna raiky igny am'lay no andesitsika mandesy latra olo ary igny no hitakitsika agnanaovagna le référendum hoe amin'ny lera fa avy ny référendum tia ny hevitrinay amin'ny état fédéral tia ny constitution proposition constitutionnelle de mila mandresy lahatra ny olo atsika raha ohatra ma resitsika lahatra ny olo tafipetraka raha io arabasoa arabatsara raha ohatra tsy resitsika lahatra olo atsika tompiny zegny dikan'zegny mbola nisy raha nataontsika atao tsy aminany mety tsy niasa tsara atsika raha ty zegny maro asa avy zay raha volaniko aminareo hoe anareo azafaliny mitandregny fa anareo koa mitandregny maharegny karaha io lasa koa anareo mikoragna aminareo agnatin'ny tokantragno lerana anareo agnatin'ny la famille mifampizara hevitra qu'est-ce que t'en penses am raha karaha zegny ino ma hevitrinao am raha karaha ty agnatin'ny tokantragno amin'ny la famille agny lerany mandeha mamonjy fahavoazagna igny oleka atsika misomadomy io tsika mba mikoragna hoe karaha koa ma hevitrinao amin'ny état fédéral zegny zala état fédéré zegny ino ma fandinianao izy ino ma hevitrinao am'zegny magnazava ny misy fanontaniagna mametraka fanontaniagna lerana atsika boka l'église igny lerana atsika mandeha minamina katy regny lerana atsika mandeha ramena regny toute occasion mety misy ivorivory atsika une bonne occasion zegny afatsika mikoragna zao satria io tsika mahay hoe ino marigny ma raha iambesan'le olo ino raha tsy mazava tokony asiagna fagnazavagna de akory ny favognosan'olo andray raha zegny agny anegny mangoatsika izy aminany hoe io amin'izay tsika mila mitsangana karakory anao mafa voasoratra agnatin'ny lisy mpifidianana agnaranao anao mafa zegny hoe satria tsy maintsy amin'ny alalan'ny fifidianana ihany no ametratsika raha zegny fifidianana io tsisy hoe par force fifidianana fo ke dikan'zegny atsika za mivolagna fa hoe 2 ans io lavitry 2 ans io betibetiky fa atsika zao fa mois de mai enfin bientôt mois de mai comme semaine ty atsika fa miditra mois de mai dikan'zay fa tsy fotoagna atsika mandrimandry eky
karaha iny zegny atsika mandresy latra olo fa atsika koa tsy mahay mandresy latra olo atsika koa mampavozo olo amin'ny raha ty ary zegny zay le tegna mampiasiste za le état fédéral tompoko aza andesigny ampatahoragna olo anao mety rasiste anao toetry baka zegny olo koa fa olo raiky rasiste ne io tsy voavanao aminany olo rasiste tiako volagny zegny de deux côtés misy olo zao côté mety rasiste izy mety misy koa olo bourgeois merina zegny mety rasiste izy fa anao koa rasiste volagny am'le olo toetrinaka rasiste fa tsy hoe le état fédéral io indesinao agnanaovagna hoe mamparasiste anao à la base anao fa rasiste akeky fa tsy hoe ke hoe za baka manao an état fédéraly dikan'izay za rasiste anao ny rasiste fa tsy état fédéral mampagnano racisme zegny ke zegny zay raha mila mitandrina atsika micommuniquer amin'ny état fédéral fôtony raha io hitako zegny fahitavako izy mal expliqué atsika le magnazava raha zegny tsy haitsika tsara magnazava izy amin'olo de lasa matahotra ny olo monsieur poser question le olo hoe ino mary raha tiandreo ngiaby ty atao fa izy koa zavaigna tsotra karaha zay izy one zegny itiny karaha ty izy one magnano karaha ty olona tsy olo adala bolo jiaby hoe mafaka micomprendre mety mary fo raha volagny ngiaty izy mety atao raha zay fa le atsika le mampavozo olo hoe zay zegny hoe na anareo zegny hoe olo baka tsy c'est normal olo metraka fagnontania ino marigny raha tianareo atao ty magnano karakory tsara me raha ty ke eto zegny ampody amitsika atsika koa fa magnazava état fédéral io tompoko azave tsara i raha io azava tsara zo fa tsy hoe aza safosafoigna karaha io hoe manjary misy namatsika mavozo sambarandreo olo bibimena maso atsika hoe ke nde angala kopikopy fa azave tsara izy azave amin'ny fomba tsotra izy karaha zay fa raha tsy haitsika magnazava io raha io manjary tsisy vary manjary mifototra amitsika raha tokony tsara manjary tsy manjary ke fagnentagnana atsika zegny ho atsika jiaby mivony état fédéral ny hevitry fédéral ty anao koa fagnazava zo azave tsara izy adoso le vocabulaire hoe ny anareo zegny hoe sina zegny matetika za mivolagna zegny ambulance zay fa zegny tsy agnatin'ny état fédéral raha mikasikasika hoe foko nino sy namany zegny ary raha zegny tsy tokony atsika koa fa mikoragna zo mikoragna fokofoko zegny ajanona tanareo fo za teo fa tsy haiko firy lera atsika mikoragna za magnazava raha jiaby à gauche à droite nany za tsy tiky regny nareo mikoragna resaka foko zegny na ino za capable magnazava izy karaha zegny tsy raha sarotra aby ane zegny tsy raha sarotra nagnino za ino era detantsika mikoragna eto anareo tsy niky nareny vavanakany volagna zegny hoe pampidiko fo hoe karaha ty tony raha ty tokony katy midika ta io mira Mbappé mitondra labolany Mbappé mitondra vita amin'ny labolany vitany Mbappé zegny nefa tsy maintsy agnatin'le camp e ke zegny ke za de miangavy antsika jiaby mivony ny hevitry fédéralisme ajanona atsika le koragna mampavozo namatsika bro satria atsika mila mandresy latra reto olo reto ny vahoaka manatrika eto tsy maintsy mila resetsika latra satria vato boka amin'ny posondro ao no ampalany raha zegny afatsika mametraka raha zegny fa tsy baka amin'ny angovo ke anao koa te anambitamby vaton'olo anao maiza mikoragna aminany ataova koragna tsotra koragna mazava sy namany eo amindray zegny izy bon ok ary fa resy latra zegny raha koragninareo ke zegny zala izy avako aby naregny anareo anjaranareo koa zegny mampitapita amin'ny namatsika tsy naharegny anjaranareo toute occasion volaniko zegny afanareo mikoragna raha io mifandresy latra alifasa fotoagna zao io tegna le fotoagna zao io fa atsika koa tsy mahavita zegny izy koa olo ambany volo be any tsy maharegny hoe inona atao hoe état fédéral zegny io tsy tafipetraka atsika objectif sika mila jusqu'à ambany volo be amin'ny tany tsy azon'ny tomobile agny na hay hoe ino man atao état fédéral zegny ary hitondra ino amin'ny fiainagna anany raha koa mipetraka koa tafitatsika zegny tompoko za tegna mivolagna hoe niasa marigna atsika zegny tanjogno tsy hoe mivily fo fa izy isaka agnatignaty ala tsy takatra tomobile agny mila maregny ro mila mahay ro hoe ino mi raha zegny agnova ino amin'ny fiainagna inany mizaka zegny de atsika jiaby mila magnano acteur agnatin'zegny atsika jiaby mila mitsangana magnazava zegny nino atsika misy occasion ne magnafagna magnano zegny lerana atsika mandeha magnano vacances lerana atsika magnano zegny hoe sy ny namany regny afagna mikoragna zegny io tsy mila hoe mila spécialiste hoe olo managna doctorat amin'ny resaka état fédéral non tsotra karaha zegny fagnazavantsika izy ke zegny tsaratsara atsika jiaby efa refindrefigna atsika zay ke izy koa mbola misy fagnontaniagna alatsika nareo amin'ny MP fo fa de avorovorontsika fagnontaniagna magnano leva raiky koa atsika magnazava mamaly fagnontaniagna nareo zay mbola ho avy ke mirary ino izy ty soirée tsara ho atsika jiaby agny bonne soirée atsika jiaby bonne nuit ho an'zay efa andrafalikaligny
dia ataoko bisou madinidinika nareo dia veloma madinidiniky amin'ny magnaraka koa tsika magnano ny misimisy. Allez bisou nareo dia ciao ciao veloma.